Sraith Pictiúr a Toghadh ag Toghadh Scoláire na Bliana. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo, labhraíonn bannaí rian leis na dultaí faoi toghcháin a rach tábhar sa scoil chun scoláire na Bliana a roghnú. Déanann siad cur síos ar na tréithe atá riachtanach chomh leis na dúilgais a bheith le comhlaoine ag an mútóir. Íonn siad ar na dultaí mach na bhíanamh so le gcaitheann siad a gcuid vótaí. Pictiúr a dó. Tá an toghcháin faoi lán seoil agus feicimid na dultaí ag fanacht chun na gcuid vótaí a chaithfidh. Is léir go bhfuil bannaí rian ag cumad súil géir orthu. Pictiúr a trí. Sa pictiúr seo, tá córamh na vótaí ar siúl san oifig ghinearálta. Cabhraíonn duine den na mútóirí le bannaí rian leis an tasc seo. Folamhíonn siad an bosca vótála ar an deisc agus tosnaíonn siad ag córamh. Pictiúr a ceathair. Lán idir hí atá ann agus tagann an scoil iomlán le chéile i hallan na scoile. Thúsar an stáitse feicimid príomhide na scoile, an leas príomhide agus bannaí rian. Fógraíonn an príomhide go bhfuil an tura aice agus teaspáinn siad cuireann an bhútóir don slua. Tá na dultaí go léir ar bís. Pictiúr a 5. Tá an grad an buata ag Sandra ní Chaillig agus tugann gach céine bula bás mórda. Pictiúr a 6. Tagann Sandra thúsar an stáitse agus bronann an príomhide an cuireann uirthi. Tá úna an domhan ar Sandra go bhfuil scoláire na Bliana buata aice. Deir an príomhide le go bhfuil a rath tiltte aice. Léiríonn si sárúmpar i gcónaí, ibrionn si go daon díola agus cuidaíonn si a gcónaí le daoine eile nuair is féidir le. Déanann si cóghard is mór le a rís. Ceistena. Cad atá ar siúl ag na dultaí a Pictiúr a dó. Cá bhfuil na múntóirí a Pictiúr a 3. Conas a bhíonn Sandra a Pictiúr a 6.